Kuv xav los tham peb los txog kev pe hawm Vajtswv hnub ib thiab hnub xya. Nyob tam sim no cov pe hawm hnub ib, ntau tus tias yuav tsum pe hawm hnub ib thiaj li yuav dim, ntau tus tias yuav tsum pe hawm hnub xya thiaj li yuav dim, mas ua rau ntau tus ntseeg lawv tau nug hais tias yuav pe hawm hnub twg thiaj li dim. Cia kuv teb li no, kuv teb raws li kuv li kev ntseeg, kev nkag siab thiab nyeem Vajtswv txoj lus es kuv nkag siab. Yog hais txog kev pe hawm xwb no ces peb muab tham mus rau ib sab thiab. Tab sis hais txog kev dim no ces hnub ib tsis pab peb dim, hnub xya tsis pab peb dim. Tus uas pab peb dim ntawd yog Vajtswv tus Tub uas yog Tswv Yexus. Yog hais tias peb pe hawm hnub ib xwb ua rau peb dim tau, pe hawm hnub xya ua rau peb dim tau no ces Tswv Yexus tsis txog los tuag saum ntoo khaub lig, tiv tej kev tsim txom kev txom nyem ntawd. Yog peb pe hawm hnub ib thiab hnub xya es peb hais li no no ces yog hais li no hais tias, qhov kuv dim no mas yog vim kuv ntseeg Yexus, tab sis qhov kuv pe hawm hnub xya uas yog hnub Xanpataus no mas vim rau qhov Vajtswv txoj lus phau qub hais li ntawd lawm, ces kuv xav pe hawm li ntawd. Tab sis kuv qhov kev dim mas yeej tseem yog Yexus xwb, no ces koj pe hawm yog thiab koj ntseeg yog lawm. Ho cov pe hawm hnub ib los nws hais li no hais tias, qhov kuv dim no mas yog Yexus xwb. Ho qhov kuv pe hawm hnub ib no mas vim rau qhov tias Yexus sawv rau hnub ib ces kuv thiaj li xav pe hawm rau hnub ib thiab xwb. Yog peb hais li no no ces peb hais yog lawm. Tab sis yog peb hais tias yuav tsum pe hawm hnub xya thiaj dim, lossis yuav tsum pe hawm hnub ib thiaj dim no ces kuv hais tias neb ob leeg uas neb hais li no ces neb yuam kev tag nrho. Yog koj xav pe hawm hnub xya, koj pe hawm hnub ntawd tau kawg, yog koj xav pe hawm hnub ntawd. Tab sis koj txhob muab hnub ntawd los thaiv Yexus ua rau neeg tsis pom Yexus. Koj xav pe hawm hnub ib, koj pe hawm tau kawg, tab sis koj txhob muab hnub ib ntawd los thaiv Yexus. Cia kuv hais li no thiab, ntau lub teb chaws nyob rau lub ntiaj teb no mas luag kev pe hawm zoo li no thiab. Luag li kev ua hauj lwm nyob rau luag lub teb chaws mas muaj qee thaj chaw uas nws tsis so rau hnub vas xaum thiab vas thiv lawm, nws ho mus so rau hnub vas cas vas qhas, so rau hnub ob hnub peb ntawd lawm. Es lawv ho los sib teem, lawv muaj txog ob peb yim es lawv los sib teem hais tias peb pe hawm hnub ob hnub peb no. Es hnub vas xaum vas thiv uas yog hnub ib hnub xya ntawd lawv ho tsis pe hawm, lawv ho mus pe hnub ob hnub peb no. Nej xav tias ho puas txhaum Vajtswv? Thiab thaum lawv pe hawm Vajtswv no Vajtswv ho puas nrog lawv nyob? Cov ntawd lawv ntseeg Yexus ib yam, nej xav tias lawv puas mus txog ntuj ceeb tsheej? Lawv tsis pe hawm hnub ib thiab hnub xya, lawv yeej mus txog ntuj ceeb tsheej ib yam. Cia kuv nug li no, yog muaj peb leeg, ib leeg mas nws vam khom Yexus pe hawm hnub twg los tsis tseem ceeb rau nws, ho ib leeg mas nws muab hnub ib ua hnub tseem ceeb rau nws, ib leeg mas nws muab hnub xya ua hnub tseem ceeb rau nws, nej peb leeg no mus txog ntawm Vajtswv. Vajtswv nug koj tus uas pe hawm hnub xya tias ua cas koj los txog no? Koj teb rau Vajtswv tias qhov kuv los txog no mas twb yog hnub xya coj kuv los txog ntawm no, vim yog hnub xya pab kuv. Koj xav tias Vajtswv yuav xav li cas rau koj? Ho koj tus pe hawm hnub ib los Vajtswv nug tias ua cas koj los txog ntawm no me tub? Koj hais rau Vajtswv tias Vajtswv, qhov kuv los txog ntawm no vim rau qhov kuv pe hawm hnub ib es hnub ib coj kuv los, vim yog muaj hnub ib es kuv thiaj li dim. Koj xav tias Vajtswv yuav xav li cas? Tab sis Vajtswv nug tus thib peb, Vajtswv tias me tub, cas koj los txog ntawm no? Nws tias kuv los txog koj lub ntuj no mas vim rau qhov kuv ntseeg koj tus tub Yexus. Nej xav tias peb tug no Vajtswv txaus siab rau leej twg tshaj? Kuv xav tias Vajtswv txaus siab rau tus uas nws vam khom Yexus. Txoj kev dim ntawd nws tsis nce rau hnub ib thiab nws tsis nce rau hnub xya, tab sis nws nce rau Yexus. Es peb yuav pe hawm hnub ib los tsis txhaum, peb pe hawm rau hnub xya los tsis txhaum. Yog hais tias peb muab Yexus ua tus loj, ua qhov tseem ceeb ntawm txoj kev dim kev mus ntuj ceeb tsheej, tab sis peb muab hnub xya thiab hnub ib ua kev mus ntuj ceeb tsheej lawm no ces kuv hais tias neb txhaum tag nrho lawm. Es kuv tham ob peb los li no xwb, yam twg yog ho tsis haum koj li kev ntseeg no los tso yam ntawd mus na. Yog yam twg yog haum koj li kev ntseeg no los thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab ua tsaug ntau.